akeduk alam mo nangchethanji aphansi netum bangthom vanglo, pini Diphu rongsopi an. Lasi halaso ahut Ratan MDC longlelang, netum kevang. Netum bangthom vanglo, halaso ahut ahem ta chinine. Seta inut akesar si nahanglo, ha lahenlo ho Ratan ahem ke ho pusi netum damlo. Lasi damlo, lasi batai kethom, batai phli ne hanglo. Seta vangvedetlo, nangbarvedetlo. Lasi arisomar aphan pulo, o netum Borpathu raprap atum, Sona Rongpi, netum Borpathu arap atum pule than amoi pusi ne risomar aphan toilo. Ansi so risomar abang hem arlo damlo, amat ke so Ratan vanglo, longni nang-iloksi. Lasi, o nangtum bo ho, kardom. To, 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 ini tha, ini tha. Lasi kecho bostu netum aphan, netum ke thangta avedet mati. Amat kecho bostu kadokave netum aphan nangpilo. Lasi ne pulo, sir, nang ke Christian pina. Apotsi akanghon ke-enso kedoji nang ke. MDC thurdun tha pu nesi toilo. Lasi MDC thurdun tha pulo, athe ke kopilo ma pulote nang, ne nangkelang ateng le pulote nang keduk kelak aphan, hem jangre aphan nang chinghon thekji. Mo MDC longpo te pulo, ahok ma nang. Ne thurnoi ma? Thurnoi. Thurnoi. Haivekji ma? Haivekji pusi nephan Bible aban aron lapen akimi aron nephan ipak nangpinlo ha hem. Lasi ne pinap pen vangpo ante rong. Pinap pen ne nanglutpo pulo ya. Nanglutpo pulo. Nanglut tanglulo. Lasi netum bangthom ha rong mongkha chetonglo. Lasi Edward lapen Horen aphan pulo. La ik Edward, ik Horen, nangtum la bangthom aphan ke langri de. Nesi chelangpo lake. Atheke latumsi MDC nangtoivek apotsi non MDC longlo, ne latum bangthom aphan ke ne chelangpo, nangtum langri pusi netum ke Edward pen Horen along ke kam ahai te chohangdun-edetlo. Amat laso ining kecheparong. Lasi puthot achiklo abang ke alang MDC ingni-etlo. MDC ingni-et pen aphi netum ne keparonglo, habit inglong asor, habit along hovanlo. Habit along hovanlo. Amat netum bangthom choramdunlo. Kali netum aphan ok nangpi ma? Chehoipo. Tane sarong dami. Ilin haso ho aroiso ta bela. Ilin. Ilin aroiso holo. Amat lini nangpilo. Kali netum tovar nangchingvailo. Sar along dam ma. Atheke itumsi vote jokvek pen pahaiveklo apot. Itum aphan sar nang. Netum oklam pon ponlo. Oklam pon ponlo. Amatsi oklam pon nangdengdetlo. Amatsi alang pulo je nephu raidang ahut ta laso abi kecho pensi nephu raidang bisi achethe thiheklo. Apotsi ne oklam pon abang ke nangtum aphan nangdeng thekthedet. La Ratan sar lo. Ponpedetlo, dam amatsi bitikang toklo. Mane, halatumsi nangpathanbomlo. Halatumsi nangpathanbomlo. Anke netum ke Ratan sar aphan akhalo je, oklam pon hai ponpilo apot, kedo adim kadokave ke hubidha nangklempipo. Apot netum ke cho akhalo je. Seta sono ve netum ketong dam tarlo ha. Jene tene Diphu ne jam dokoklo sila. Lasi netum laso oklam pon ante nangtum tekangji le pon ante nangtum amen chetong. Amen chetong pusi nesi amen toklo. Mister Sonaram Rongpi, lapen Mister Kiri Rongpi, lapen Mister Wilson Rongpi. Netum bangkethom oklam pon avan. Laso oklam pon ente Ratan Engti tong nangkedeng dun. Kali, Ratan bisi ke, Ratan ke pine nangdeng ante. Mut adim nangchiklang ante. Ne oklam pon Nangkedengdun kechoji ke la monit atum chetong kanglong le. Mo adim chetong te puthot arni netum chedamthusi kopi apotsi nesi kipu. Puthot arni netum chedamthulo, kopi apotsi nang-ok nang, ok langpong nangdengdedet mati sir. Itum angbong ke abangke bihek pen bor pathu arap. Neke bor pathu arap pu mati. Bor pathu arap. Tangte kopi honde si laso ok langpong nang nangdengdelo pulo. O ko na pu nephan pu. O na, neke deng ahe adim ke lapu helo. Nephu e Raida MDC ahut ta bang BJP pensi kithi. Lapusi non neke nangtum along chok kali pusi kipu. Alang nephan athak dam abangke. Nangtum along chok kali, ne la-an aphan ta dengde. Bang nangvanpi abostu abangke ne phere duklo pusi alang nangchethakdun. Puthot ahapta netum damthu abangke. Lasi choklo. Nang netum aphan bisas de apot choklo. Pusi netum ta pu angkoklo. Lasi halaso ahut netum aphan nangchak ateng abangke, nangtum jongsi MDC nangpahaidetlo putangte ne hem nangkimpipo. Nangtum an hem kedo athai kave apot ne hem nangkimpipo pulo, neke ne osomar bang kithi kejang, kithi keteng pen bang 13. Non kedo bang la kep dolang. Pinso bang throksi arlo so inut lo. Laso dukpiklo ke hem hai nangkimpi pulo netum ante ne ning arongpiklo. Lapen daheri arlok gari avelang. Halaso ahut keduk arat apa motorcycle anta ave, dangti kelong kali. Lasi mo nangtum bang thom abangke MDC ta haidetlo tangte ne gari ta nangpipo. Gari ta nangpipo, hem ta nangpipo pusi netum aphan nangchaklo. Amat netum ne ning arong relo, lasi nang ta hem athai chelang bom mede nangtum ke. Pulo neke an inglong songsi hut arelo, chiklo klar pupe, arve kejang pupe le pu hut relo, hut er aphi abangke pine lo ke nangpipedetlo netum bang thom aphan. Lasi ako puthulo, sir, inglong angbong lang jun do-ong, lang nangpitha. Konatlo kedon nangjipo, ha, thevang le don nang ma sir. Engineer kadokave. Ante halaso arni ne vangpo de, pulo engineer di, engineer kado atum vanglo. Anke hadak lamlo. Lasi klem nang, lo netum ok, lang a-ok pen an, jakat isi mung pidetlo, laso aphan. Amat anke laso akam ta ha hanse rongpondetlo. Lasi non Roton sir ke halaso ahut monit aphan akanghon ave. Mane neke sorsar kali, alang nangchak alamsi ne non nanglitum aphan neli nangchethan chot. Lasi lason ke netum aphan nangkevi ason abangke mo anut kaprek aphan keviri pusi ne kachiningri kangtung ke lahenlo. Netum ketherak anta melo. Pu alamsi neli Roton sir aphan ke kachiningri thu. Lason keviri pulo. Ai lang nangkachechak ateng le ponte netum ke non an ke ajat ta do nangji pulo. Seta laso alam aba alangli tengnedetlo. Lapusi ne ning kechi-oidam adim abangke lasi ne Roton sir along abangke vang seta ne chiklang do seta lapusi pini avelo. Ne ning ke-oi ateng halaso ahut pen ta ne ning ke-oi do, netum aphan nangchak pen keduk arat atum aphan kopisi aning nangpathe nang ma. Aning nangpathe pen nangpipedet ma pu alamsi ne ning kechipo-oi chot. Lasi mo non kevangji an abangke lason keklemri pu aphansi neli nangtum aphan hakhi hisap nangchipi chot. Lasi isi alam kejutsi alam ke lahenlo je, kachinghon sir aphan ne chinghonpik. Ne MDC ta ne alangli kethurcheng ahut pensi ne MDC along do. Ne Roton aphan eri bo pen sir Richard sir alongsi ne dunlo. Richard sir nephan netum aphan nangkanghon je, la-an nangkanghon, inglong angbong netum lang ne adapprang dapprang ne non anta langso bomlang. Borting bahar bomlang. Seta sir nangkachinghon pen ajok netum aphan la-an kehelo pen ringver nanghut pisi, ringver netumsi chihutlo. 200 meter Alang 150 ma ante di? 300. Oh, 300. Netum wall kadokave bahari atengki dak cement abonai pi pame ingchin ekdom bahari si alang lang nangpalibor. La-an netum aphan nangkerap. Tangte ne Roton ke Richard sir aphan ne chi-iri un-e. Ne chi-iri un-e pini arni anta ne Richard sir aphan arnam chardom pibom. Athe ke la-an thedun tha. Nang monit aphan kachinghon thek apot, monit aphan kangjinso thek apot. Apotsi mo nangli kai chot kali pu abang. Mo asomar anta lason le paplang nang pusi neli sir, Richard sir aphan choro kangtung ke la. Netum la-an kesung akeduk ta alangli vangsi ne lang nangpipo pu alangli kechechak ateng pen non netum lang jun nangpom. Lason tu pu aphansi ne Roton aphan ta kepudam adim abangke. Lasi Roton akam, Roton a-CM lapen Roton MDC pu abangke akelong pu abangke monit aphan akanghon kenso ke pu ne chinidam adim ke lahenlo. Lahenlo sir atum ne.